go ogosomo nyakero go kurwase factory yake birige yotoka me county Nyamira aberega kwerera hegati amagendera ali abereka okorekana ase factory yo asmono alireira yogo chakwene kiabuna amanke nabeka okorekana asentre mo yogo kinya ekemeri yecha Cosmas Mariga no robot urwaso bwime twabekira masakara ime twaberekiria tujikorigina ende chikorase kepindi kende gya kabere kikere kyo mali kabiri gokortoso from 2021 twatemire koleta maonjero ya tarimake aso okonyo umurimi nabona asense moyo gosombi maonjero litwa bekire chaitiri korora tundubari kebiri gorero umurimi na wago getenga chaya ne kuri tundubari mapema yagende kuturi factory twayarosiri mabati na arenga ali arenge asbestos iron sheets ya makora abegeto 1971 ale gutwa ne nyumba ye sasa lakini neto wayarusi yonsi oyo no munyakirogo bwe factory ya Kibirigo Nelson Onduko oyo bakagusangana ndizi TV yemo ase yemo nechingaki abaremi bekemeri gechae bagendrete kweyaligania obosyo bwobochori bwabarayi umunyakirogo yo nigo bakagotorera alianyalire ko bakagokora engaki yanyalire ko bagakoba ase abisi eyo chi machine nabona chi CTC line twagura ya menya tukanyigeka ne yarengo ya sageto kayarosi bono chonsi so tojigo kolegas e dryer eli komie chae yarengo enkoro naende yare komie chae ya yeri bono lero twagure dryer nya ku matroi nege kirenega natako kolegas chi conveyor belts chijigo kolegas yali maria machinery ne factory to transport chae ko wago chimina na chirocho wa replace chinya na ndo twali pay e machine ko kwera ora sharpena yogo tieri chirora chijigo na tie chae oya sarege tenjarenga kolegas to kayeri pair kayera Nairobi akaba repaired nega ntako kolegas pero ndur ko iraroras neighboring factory bune gyanjoro tujigo tieri oro komenta nayo nigo anyara ko bagakori eira yogo chikokonya umuremi ase chinjera chionsi ilyokoenekia buna umuremi nkonyarare ko bakagokina chigari ntwagora isatu cyo sombe cha na ndangati chikogora ibere pero twasoire kipindi gito kya kabiri chio so ntarengera chikogora cha dimzujili block tobeke nane compound capros so tubwate arot unfinished tutarakora ase Kibirigo egere toro si factory itabe modern eyanse ko babona koleta rumuri mutano we believe that tuna togenda tego chimutwe ndogenda go kina yare mekakati twabekire ne yo tokinde yo twiranise ndogenda ko rende bisabu by'umurimi egere togenda go kina umurimi anyori kibasa sumi nigo abasaba abalemi gwakera chikura abarayi barabe bakubakonya ase okogendereria obolemi bwabo Badakta bakoro mbatigetia na history mbali in the map ye factory cheito kegaramba umisito umuremi akaira nase sana paka kagenda mangirito igo njetiri kwenda kubakwana ole mimba manyete jengo kwana ngaba direct kinko ripoteria egitaseni kyao nambe mo Ndizi TV kurukaiga ase chinsemo cha Kibirigo amaliatane ya Mariga Cosmas budget yo mwaka bw'ekibiibiri na mirongo ibiri n'ene n'umwaka bw'ekibiibiri na mirongo ibiri